Komið sæl og eru velkomin í þáttinn Elda með Holta. Í þættinum í kvöld erum við stödd í heitt og kalt veisluþjónusta sem Sturla Birgisson rekur. En heitt og kalt sér mat fyrir mötuneyti og fyrirtæki og stofnanir ásatt í að vera veisluþjónusta helgar og kvöldin. En Stulli, svo kokkarnir köllumann, einn af okkar allra færistu kokkum og algjör frumkvöðull í þessari keppni Búkustór sem allt stendur og fellur með. Hann var okkar fyrsti keppandi og búinn að dæma þarna síðan. Stulli mikill keppnismaður og keppt bæði í landsliðinu og svo hann allavega tvisa búinn að vinna titilinn matreiðslumaður ársins. Þannig að hann ætti nú að geta elda fyrir okkur einhverja skemmtilega rétti úr kjúkling og sagt okkur einhverja skemmtilega sögur af keppninni. Við skulum kíkja inn og sjá hvort að hann getur fundið ykkur tæki og tól og áhöld sem passa fyrir fjóra en ekki 400-500 svona vanur. Kíkjum inn. Jæja, þá erum við komin inn í það allra heilasta hjá Sturlu Birgis. Hvað segir Stulli? Þú ert nú vanur elda fyrir svolítið fleiri einu í þessu eldhúsi heldur en þrjá fjóra? Nokkur hundruð. Hverja hátti? Já. Þannig að þú þarft að svolítið að gíra þeim niður. Já, nú bara að gera fyrir fjóra. Fyrir fjóra, já. Það bara gott nú. Það eru hvað allar að gera fyrir okkur? Þegar ég að gera hérna svona ravioli fyllt með sveppu og kjúlingabringu með skessujurta pesto. Það hljómar eins og söngur, skessujurt. Já, það var tekin úr garðinu morgun. Já. Og hérna, staðan fyrir basil pesto og þá ætlið þetta að vera skessjúrt. Já, það eru spennandi að smakka. Þetta vex nú í öðru hvoru garði. Já, öðru hvoru garði og hérna, þú finnir líkt það. Þetta svolítið svona sellir í eitthvað fennin dæmiður og þetta er bara að... Nú stundum við að köllum maggijurtin. Þetta er að setja bara hérna að spáða. Þetta er bara hvítlögg. Hvítlögg, já. Og olíu. Ekki út af þessu. Þannig að það að kippa þessu burtu. Og þú vilt hafa olíu, það skiptir máli. Já, hundum til hérna pálunast. Þannig að smá pipar. Og svo setjum við bara mistir inn. Flott á litinn, það er græn og glansandi. Er þetta eitthvað réttur sem er orðið til í einhverju lagsveið húsinu hjá þér? Nei, bara, veist, bara að það var einhver tíma sem maður tekur eitthvað gott úr þessum, það sem maður með í garðinu. Já, og þetta vex svo víða og komið fram á þennan tíma sko að skuli ennþá vera sko, nána standa upp úr sköflónum. Alveg. En hún lifir veturinn af, þannig að þessi kryddjur. Og hérna, þetta er maður ári. Já. Svo er ég hérna með þetta hérna bara með sveppi. Og steikja sveppi og tómata með smá rjóma, mjög einföld og góð sósa. Þú ert með ravióli, er þetta bara svo kaupið tilbúið eða? Já, kaupið þetta bara tilbúið, búin að sjóða hérna. Já, það geti við raumlega verið þú þetta ekki að vera með fyllta kotta, það getur verið hvaða pasta sem er. Já, þetta er bara því að ég er með svona sveppa sósa, þannig að við höfum að vera með þetta. Segðu mér Stulli, nú ert þú raunverulega sko frumkvöðull í Búkustór, þú varst á fyrsti sem keppti og þú ert búin að dæma frá upphafi og þetta er svolítið þitt huga fóstur, ekki það? Þú ert maður sem fann upp Búkustór keppnir hérna heima. Hérna heima. Hvenær fórstu að keppa fyrst? Þetta var 1999 og hérna byrjaði á fyrst að það var vinnur minn Philip Girardon, hann kom svona gesta okkur fyrir berluna. Já. 95 og sagði mér frá þessi keppni, hann var búinn að heyra þetta og lesa þetta og svona. Og hann hérna sagði á hverju, tekur þú ekki þátt eða þið, Ísland? Það þótti nú fjallaði draumur á þeim árum. Alveg rosalega fjallaði ekki. Og hérna,
hann, ég fer svo til hans 97 og hérna fer í keppnina bara til að kynna mér aðstöður og sjá hvað er að gera og bara svona fá þetta beint í æð. Hún á 2 ára fresta ekki að keppnina. Já, og þetta svona, við kvöldum svona heimsmeistara keppni í matbilslöðu, einstaklika. Þetta svona... Þetta stæðst á flottasta keppnin. Já, þarna en stoppust við enda stöðin hjá þér. Já. Nú, síðan það 24 þjóðu sem keppa í þessari keppni og hérna, og ég lenti þarna í fyrst getið, eða þegar ég keppti þarna 99 og lenti ég 5. sæti. Það ótrúlegur árangur. Góður árangur. Já, mjög flott. Hérna, Og hérna var bróður mín. Með að svona Ísland var ekki alveg komið á kortið sem matar þjóð. En þá vorum við bara litlukallarnir. Já, bara litlukallarnir. Mm. Og síðan hefur búin að náli gríðarlega góða málandi. Við lentum í Hákonni 3. sæti, við erum búin til 4. og 3. sæti. Já, hérna í 5. sæti, tvisvar held ég, já. Og svo núna hann Sigurður. Hann Laufdal. Já, það hann lofar góð með hann, hann var stóð sér mjög vel í forkeppninni. Já, forkeppninni hann lenti í 4. sæti og með hérna besta fiskfæti í Evrópu. Alveg, alveg stórkostlegur árangur. Þannig að við svona vonum að hann standi sig vel. Hvernig, við það eru 24 þjóðir sem keppa, já. En það eru fleiri þjóðir sem sko taka þátt í forkeppninni, ekki það? Já, það er þess að það eru við erum 20 þjóðir sem taka þátt í forkeppninni í Júróp, síðan er forkeppninni í Asíu og svo er Suður-Ameríku, en Bandaríkin og Kanada þeir eru svona automatist inn, þau kunnu ekki keppa um að komast í keppnina sjálf. En svo eru, já, allir þessum heimsálfum sem eru að taka þátt í þessari forkeppninni og svo er aðal keppnin í Lyon alltaf í janúar, enda janúar, annarkvöld árs. Strangt til tekið bara sigur að fá að taka þátt í þessari keppni eða komast í gegnum forkeppni. Nákvæmlega. Þannig ekki um þegar menn er að sko, er svo Siggi að vinna með besta fiskifattið og... Já, það er nákvæmlega bara... Það er stórkostið. Herru, þá var að rjómi. Já, hann klikkar aldrei. Þegar að þú fórst út, þá fórstu til Frakklands bæði til þess að sko, kynna keppnina og svo varstu hjá Filip úti í einhver tíma að það er auðvitað í æfingabúðum. Já, við vorum hérna, þá vorum við sko, hann komið til landsins, kíktu að skoða það sem ég var að gera í 10. oktober, svo hélt ég áfram svona, að gera það sem hann svona, var að benda á og svo fór ég 3 vikum fyrir keppni, bara fyrstu vikun í annar. Og var í sem sagt þarna 3 vikur bara í ströngum æfingabúðum. Já, bara ströngum æfingabúðum og við gerum þarna 3 heildar æfingar í hverju viku og það breyttist rosalega. Það líka bara þú sést bara nota franska hráefni og ostinn og smjöri og allt þetta er bara öðruvísi heldur en sem við erum vanir að nota. Já, já. Þarna, en nú er aftur á móti Norðurland og þjóðirnar eru mjög hanskriðar og Nordic food mjög hanskriðar í dag það hérna þannig að það allir að líta eftir það eitthvað tengt þessari ný norrænu línu eða erum við bara svona ægilega fínir yfir höfuð ég erum bara opnir öllu nýjum koma En þú hefur dæmt á hverju ári eftir hún keftir. Jú, það er líka mjög forhengið. Já, það er, þið lítur að vera mikill heiður og lítur að læra óskaplega mikið á því að sjá þessa flottustu alltaf 2 ára fresti. Smakka allan að matna, þetta er bara tíkastlega gaman. Og þegar maður fer útskoðum, maður er nú hann einhverjar 10 daga, sko. Keppni sjálf og öfstang kring og það er þarna í einhverju viku og maður fer alltaf með þrennar buxur sko, sem eru mjög svo stóra sem maður fer í einu svo þegar fer að líða við einhverju áfæra maður aðeins og svo því endan þetta er náttúrulega maður að smakka hérna 12 rétti og svo eru út að borða þú veist, bara aðra 12 rétti kvöldið og þannig þetta er bara matar hátíð
Nú keppnin kennd við frægasta núlifandi kokki heimi, Paul Bocuse. Já. Og hérna hlýtur það að veri bara óskaplega mikill heiður að fá að kynnast þeim mikla manni. Ég fæ eiginlega bara sko hrolla sko sjá mynd af honum. Þetta ósku viðkunnulegur maður og hérna hann sem má við segja í guða tölvu. Já, hann það, maður sko, maður fær bara gæsa húð að hugsa mann sko, hann. Já. Og það ekki út af því að hann hefur orðið svona frægur í sjónvarpi eða annað, hann bara, hann búinn að vera það framalega í sínu fæi og það já, lengi. Já, já. Hann alltaf búinn að vera með sem þriggjastöldu missilin stað í hvað? Síðan 65. Síðan 65. Já. Segðu mér, Stulli, sendir hann í jólakort? Nei. Sendir þú hann í jólakort? Nei. Ég ætla að senda hann í jólakort. Þetta er svolítið. Nei. Maður, það bara eftir kettina svona þakkar fort. Já, já. Fyrir að uppi og... Herru, við ætla að byrja hann á öðrunum rétt. Herru, þú koni í annar rétt. Það eru strimlar einhverjir. Já. Það hérna, við erum að skýra kjúklingabringu. Já. En það var rétt að nota læri... Já, já. Úrbeinulæri í staðinn, eða ekki? Já, já. Og hérna, við ætla að gera smá, smá tælist hérna. Já, já. Það eitthvað sem tekur ægilega stuttan tíma já, bara í... Já, stuttan tíma, þessi er að nota bringuna. Þetta svona með kókos og hérna red curry paste og kóriandi og grammeti og... Nami, nami. Og hérna, og chili sem ég elska, sko. Það chili er, sko, maður kynntist þessu í Kanada í einhverjum svona asískum réttum. Nú farið að nota þetta í allt mögulegt og deserta og... Já, já, já. Í öllu tilhærendi. Já, já, já. Þeir eru svo tökum bara að nú búin að skera kjúklingin. Þá skiptur bretti. Já, bara þetta væri. Þeir tökum mottuna. Þetta alveg bráðsniður bretti. Já, það gott að segja það. Það gott að segja annað. Þeirra, ég byrjum að því að steikum aðeins kjúklingum. Þetta bara svona thailenskt rautt karrí sem þú kaupir. Já. Þú að hægt að fá þetta gult og grænt og skiptir það einhverju máli? Eða... Já, bara minnst rauða svona, svona sterkast og já. Besta. Rauða akkurat sterkast þegar. Já. Einna... Og góðan slatta. Já. Þú tökum hérna gulrætur. Með annan hníf. Já. Tökum svona það sem við þurfum að steikja aðeins, smá tíma. Það byrja á rota græmitinu, það er ekki það sem... Já, og lauknum. En eitthvað regla hvaða græmitinu notar í þetta? Það getur það bara verið það svo átt inn í... Já, það nú eiginlega nánast. En ég finn svona chili, kóriander og baunir þar, svona... Já. Svona... En það er svo góður þessar baunir, þetta er bara eins og snakk. Já, þetta er bara svona snakk. Já, þú steikir hann við mikinn hita bara alveg. Já. Já, já, já. Það, þú ert með þessa fínu wok-pönnu, er ekki hægt að gera þetta á bara venjulegri pönnu í staðinn? Jú, jú. Þessi er nefnilega svolítið sniðu hérna, þessi wok-pönnu. Hann hýttar alveg rosalega vel. Hún er rauninu fyrir hefni. Já, hún er aðeins. Já, já. Hún er skeppin undir. Þannig að hún þarf ekki. Og hún eru svona poppot, þannig að já. Heldur vel hita. Ertu duglegur elda kjúkling heima? Já, ég bara, eiginlega bara næstu einum Já, alveg. Gott að neistum við. Já, þetta er... En það er svona kjúklingur og fiskur og grammið sveiti, það er svona helst að svona maður... Ertu þannig að auka grammiti með, eins og margir gera með árunum? Já, ég borða bara mikið grammiti og mikið að salati, það alveg... Já. Nú kemur hérna... Maggi jurtin úr garðinu hjá þér, ertu að rækta fleiri tegundir? Það eru svona nokkra, ég er ekki duglegur við það. Nei, ha. Það er ekki að vera í öllu. Nei, ég er bara svo fíkala flottur í svona garðinu. Það er bara, það er hérna, það er ekki alveg ég. Já, það er hægt að fá þetta fest hvað sem er þannig, það þurfi ekki allir verið í þessu. En þú tekur steinan úr, þú vilt ekki hafa þetta alveg... Já, ég heima þá nota í steinuna. Það er alveg búið að fylgja allt í manni fyrir það. Og alveg kannir þóla það. Já.
og fólki heima. Nema hundurinn. Ja, hundarnir með ekki fá mikið að chili. Nei. Ég lána svona bara gróf skorinn. Já, finna vel fyrir honum. Já, finna vel fyrir honum. Og hérna, ég bara skella honum hérna. Ég svona, ef maður hafa þetta fínt, eða svona að vera smá tekur að ef ég svona fæ kókum upp krými eða mýlkar allt í lagi. Já. Og svo hérna, ég seti fíngu liti svo, bara hann sem þetta er þetta bleitt upp í því. Já, og þetta kjúklingar svo. Já. Og hérna, Það ró. Þetta tekur engar stundna, þetta líka svona svona tíminu magtu og hæmestu, þetta eiginlega bara undirbúningur og restin bara. Já, það bara skera svolítið niður og það bara skera svolítið niður og Já, það líka, sko, talandi grænmeti, sko, þetta að nota hvaða grænmeti sem og Já. Og jafnvel þó maður eldið sama réttin 100 sinn og hann aldrei eins og bræðir. Nei, það eitthvað. Það svona hana. Og það búið geyni. Og svo bara sjóðu þetta í maður þeirra ás. En það ekki að vera því, sko. Nei, nei. Bara að sjóðu þetta. Og hvað, myndirðu bera fram með þessu núlur eða pasta eða hrísgrón? Hrísgrón. Hrísgrón? Hrísgrón, því sem mjög góð með svona. Já. Svo gott að ferka þess aðeins upp með læm. Svísa smá læmina. Já, þeir nota mikið læm í sína matreislu. Alltaf hendur hann að með, að sjáðan með hérna. Bara hlutur. Og þetta er. Herðu, aftur af Google Store, hérna, þessi keppni hlýtur bara að hafa, sko, eftir þú dast inn í þetta, það bara breytt inn í lífið eða ekki. Þetta er ans, sko, stökkvaður að vera bara lítill kokkur á Íslandi þegar að keppa í flottustu keppni heimi og vera með, ég hef sem myndir að það með Paul Bogus svona, þannig að þetta hljóta að hafa verið stórkostlega tímar. Þetta var hérna. Og ég stórkostlega tímar, þetta orðið óbóðslega stórt og mikið, það hérna, þetta byrjaði, minnum 89, þá var þetta bara frekar svona lítið umstang og það hérna risastór sýning, matvalasýning sem kom að fleiri 2000 gestir. Já, og svo var að keppa bakara líka og allavega pastry eða svona patissier, hvað voru þeir að gera hérna bæði klakastyttur og hérna og súklaði skraut og svo sykur, faðir og svona. Ég hef búin að vera að væla lengi í bakkarum á Íslandi að fara þessu. Já, það kemur að því. Það kemur að því. En þú verður að dæma núna? Ég verður að dæma núna. Og við förum hérna út í byrjun í janúar og förum hérna í Macon sem aðeins norðar fyrir norðan Lyon. Verðum þar í viku áður og förum svo til Lyon og keppum. Með hérna núna sponsorinn er á Hilton Vox núna fljótlega. Já, spennandi. Og er það margir sem geta komið þangað í mat? Já, bara hver sem er. Það er bara opið hver sem er. Það er bara í rauninni svona svolítið styrtar í rauninni keppandans eins líka, sko. Já, já, já. Og hérna Það nefnum kóriandir. Já. Af því þetta kostar gríðalega mikið fyrir að fara í svona keppni og fyrir okkur akademíunum, búið stóra akademíunum og kostar þetta 8 miljónir. Kostar 8 miljónir? Já, silfurfötin sem er að setja matinn á kostar 0,5 miljón, allt svona, allir þessi litlu hluti, þetta er náttúrulega bara. Sko, þetta eru 8 miljónir sem þarf að borga, þetta er heil akademía og fullt af keppnismönnum sem enginn tekur krónu fyrir þetta. Ekki þannig að allir myndi reikna sitt inn í, þá var þetta 36 miljónir. Já, það var ég veit. Það er bara svo leys. Væri hérna, en ef ég var að tímakaupi á öllum fundum sem var að fara, þá var ég Það var eru góðum alveg? Já, helví. En þetta er mikil elja og kraftur í akademíunni sjálfri, það er ekki bara Siggi sjálfur, svakalega vinna sem liggur á ykkur. Já, já, það er hérna, það er þjálfari og aðstofamenn og þráin hérna í Hörpunni, hann hérna, hann er sem þjálfari núna. Já. Og hérna, hann keppti, hvernig var það, síðast nú, 2011 og gekk mjög vel. Þannig að hérna,
hann er að aðstoða okkur við þetta núna. En þetta er unni, þetta eru 5,5 tími sem keppandinn fær að sem sagt elda hana þennan fína mat og núna er sem sagt er nautalund uxahali og nautakinn aðrétturinn og svo er fiskréttur sem við vitum ekki ennþá vegna þess að það eru nýjar reglur núna að við fáum ekki vita þannig í enda nómar þannig að svona hálfgert mystery bara já og tveimur að svona meðlæti með fiskréttunum það fá að vita á staðnum þannig að þetta er orðið hálfgert mystery basket það fá að vita daginn áður svo það eru ekki ruskvirt og annað sem nógu erfitt var þetta fyrir nú já. Er ekki þetta ennþá erfiðara já þannig að þetta er orðið svona og ég meina fyrstu æfingarnar sem taka kannski 10 tíma svo bara næsta æfing og hún kannski 9 og svo næsta og það er til að búa að koma sér niður í 5,5 tíma það er mikið skipulagning sko. En svo er þetta alltaf sko, þegar Siggi búin að setja upp sín föt og annað þá er hóað í eitthvað strákan í akademiðinni og þið smakkið og já. Er það námið gott? Vel heitnaður. Svitnar maður svolítið? Já, það bara flott. Nú þá ekkert annað fyrir þá sem ekki eru hrifnir að sterku að bara aðeins að minka chiliðið. En lyktin þetta svolítið svona eins og maður sé kona á tælenska veitingastað. Það alveg sko alveg nammi. Tælenskt, svo bara ídótt. Alveg svakalega útlenskt. Útlenskt. Hefur að setja þetta á disku og smakka? Heyrðu, er það að setja hérna einn nægilega hínar hérna? Þessi diskur, þetta bara eins og hjólbarði. Já, ja. Flottur. Og hérna... Heyrðu, þá setur þetta í hjólbarðan, flotta diskinn. Já. Þetta eitt og sér er bara, sko, gæti bara verið réttur, þetta er svo djúsi. Já. Þetta lítur vel út. Nammi. Þetta er smart. Þetta er matur fyrir fólk, sérðu. Þetta er aðeins. Svo getur rúkulega vel yfir hérna. Ekki rúkulega, réttar satt. Skessjúrstina. Ég hef verið að smakka þetta. Ég hef ekki trúað því hvað er gott. En svo hún er sterk og dominerandi þá er... Já, það er rosalega skítið. Já. Ammenna. Svo pasta líka. Hörðu næsti. Já. Næsti diskur. Þá voru við búum í Ítaland og... Já. Það var það eitthvað. Það var stóra hilsan. Nóta þetta bara. Já, það var oft ekkert minna. Þetta er minnsta hausa síðan hann. Þegar með þessu bara, þessu segi, skískrón og... Þetta er svona mitt á milli að vera raunvægulega bara sko matamikil súpa og potréttur. Já. Kóriandi er aðeins yfir. Aðeins svona. Íta í tveskan. Manni finnst þetta ekki nógu sterkt og getur maður maulað eitt með þeir. Ég var að smakka. Æði. Það var svakalega góð. Nei. Ég held að hann verið miklu sterkari. Já. Frábært alveg. Herðu, takk fyrir að leið okkur koma og bara gangi okkur vel í Búku stóra keppnir og takk fyrir að kynna okkur fyrir þessari keppnir. Þetta er mikið lyftistöng. Bara fylgjast með þessu á búkustór.is. Búkustór.is. Við pössum upp á það búkustór.is og hérna við óskum strákunum velfarnaðar í keppninni. Takk fyrir kjærlega. Takk sem þess.
botes de perro medio.